Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын-ы хъомылгӕнинӕгтӕм хӕццӕ хъӕбысхӕсты чемпион Хъӕрджынты Махарбегимӕ скодтой зарядкӕ. Спортсмен ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ сын сарӕзтой цымыдисаг тренировкӕ. Акцийы сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз царды уаг парахат кӕнын. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты фӕлгӕты ныхас кодтой, спортӕй куы нӕ архайай, уӕд цавӕр фӕстиуджытӕм расайы, уый дӕр. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм тренировкӕтӕ арӕзт цӕудзысты ӕрмӕст горӕтты нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы хъӕуты дӕр. Ахӕм мероприятитӕ берӕ пайда хӕссунцӕ, уомӕн ӕма сувӕллӕнттӕн гъӕуй фулдӕр сӕ воспитанибӕл косун, цӕмӕй пример се нуан ма раст фӕндагбӕл сӕ сӕвӕрӕн. Ку базудтон детдома цӕун гъӕуй, уӕд наоборот мӕхецӕн дӕр ӕхцӕуӕндӕр адтӕй, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм фӕсевӕди хӕццӕ фембӕлон, сӕ хӕццӕ ну, бадзубанитӕ кӕнон. Ма куд фулдӕр ахӕм мероприятитӕ уа, уотӕ фулдӕр сӕ зӕрдитӕ рохс кӕндзӕнцӕ, ӕнӕуи дӕр сӕ цард ӕнцон, ӕнцон цард си нӕй, ма Хуцауи фӕндӕй нӕ къохи куд ӕфтуйа, уотӕ син ӕнхус кӕнджан.